Kardom don malia tu lasi pinili tum kacetan ponji lakenon het mira kalam kalilo tumi alam lo jeli tum thek ponong ji Delhi High Court pen sitame wardik pipon tang lo lapen kilancho tagalilang hala 15 August mate Independence Day ni Narendra Modi Prime Minister Narendra Modi alang li kipu alam labang so putak se pinili tum cetan ponji sipina no makarju ponda do ko son non ke hol certificate putak ke polam setame ka chini gang tung do lasi pinye bang ke li tum cetan ponang angton pen sige cheng si bang ke nili pu ponji bang ke lalo je Independence Day mate date ke jok bharota date ke jok arni 15 August arni Prime Minister Narendra Modi speech ki pi pona hot ki pu pona lam ko piloma plo tang tem hala bang so speech hot kaprek bang ke mepik lo sedami hala da isi ki pu pondo RSS tumhan ka churopon alang tum ningkam pharoi si ke playing lo lapena jok Prime Minister ben sitami ka churopon hot hala da do ason ki ropon labang solamo pu taxi penna ana tum pen criticize polo political leader tum pen chenglok opposition leader tum pen chenglok lapen penana rada tum pen sitami ki pu pondo athepi pon ma bangte hala da RSS aphan ki ropon do ko सेवा समर्पण संगठन और अप्रतिम अनुशासन जिसकी पहचान रही है ऐसा राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ दुनिया का ये सबसे बड़ा एनजीओ है इस प्रकार से 100 साल का उसका समर्पण का इतिहास है nasi hala bang sorni Prime Minister pena jok pupono je churu parpik lo RSS aphan sitami pusipu ko pipolo pangte ningkan pharo alang tum sang se pen data phan ke claim pe pot pusipu data phana contribution ki pipona pot pusipu la so posi churu parpik lo pusipu setame hin pen lang nam lo plo tangte ko pilo lang tum ke claim pon ke alang tum ke claim pon ke data phan kali alang tum ke claim pon ke thorom phana chot labang so lam ben si ektom pomat amian kang thedut lo halabang so pen hala bang sorni sitame nilela bang sorni wanji pulo sitame ke tong thek thelo la pula ben mase pini arni ban rong sela bang sor pupono penanu criticize pono tangte RSS atum der phan ko pilo ke claim walam bang wanji lo संघ का और उनके परिवार के लोगों का जो संघ परिवार है उसका रास्ता सेकुलर और सोशलिस्ट नहीं है athelang tum ke RSS atum ke der phan khali dhoroma phan serang pe claim chot phalam ningkam tharo pleng elo la pena jok dera phanelang tum sang se pin asona contribution asona ke claim pi dera phan do piglo pusela bang sor Prime Minister Narendra Modi bang ke la khapono pen choro pono la ke alang a political agenda lo pudam lo pangte vote bank so RSS atum phan alang tum met kapasika ke de je phan a support ke padu wer je phan la bang solam se alang ni hala sot ke mithang a political le phan sitami claim pon chom lo atheli tum lang namlo pangte history lang namlo pangte chiniji RSS a full form piluma pangte Rashtriya Swayam Sevak Sangh lasila tumke 1925 aning kan se seng pon lo lasi non ana bangke ning kan pharo chok pon lo 2025 ana bangke lasi 1925 aning kan se seng pon lo komat penuma pongte kesaf baliram pobang pupensi nakpur along langli labang so organization pangni pon lo la penala tuma ke mangke la hen lo je Hinduism han asu se ke pang tangi phat pasipo Hinduism to promote Hinduism walang tuma motive ke lalo la poselang tumke kaprek along kali pasipo British saphat plum nang ji tang ho det British ari deng men pajok nang ji tang ho po bang kali pus polang ta kemang ke prang sik ye je me thang a thorom me thang Hindu tum ing tang na halang po hanolang tum kemang bang ke selang tum la bang so kemang men jok sik klem lo la pen ke la puili tum nang nam lo pong te Indian National Congress atum alang litum British atum han ki plung Japan Quit India movement apen ke non cooperation movement lahai ke claim hot sitame alang tum ke asap sota chiju dun de la pen chepa hello dun pik posipu athe people bongte lahai long ke tum ke choen dun nang net ite dhoroma posi dhoroma phane chepang tang na dhorom le chepang tang nang la pen ke tuma det ke dhorom Hindu det le pin chong nang phano lang tuma ke mang ke athe Mahatma Gandhi bang ke pulo dhorom dan sitame dora pen nang Hindu Muslim sitame polam ase hala Mahatma Gandhi again se lang tum mang ke dam pena jok alang tum ke la si British tumhan ki plung yelong Quit India movement non cooperation movement la katuk ka yelong sitame lang tum ke chilang dun de lo apen chepa hello dun bing amen aman sitame klang de lo history long la se pinyar ni de tum lang dam lo pong te 10 history 9 history ajar history long le tum lang dam RSS atum si British tumhan kar plung nun thudun jok po gele tum klang si klang kle la seli tum hapu lang dun lo pong te thaklong yo opposition leader Indian National Congress anara president Mallikarjun Kharge sitami pupon lo nang hudel lo pusipu RSS atum dera farman ki claim pipu Prime Minister Narendra Modi lal kila long arjap tong pen kaning jege pusipu
kupia contribution olang tum ki pipon ki pi pusi alang lipen sistemi question bang ke arju pon lanchot takalilang hapu AIMM regional party labang so party pen leader Asaduddin OIC alang lihin ben sistemi puponoje lake freedom struggle mati freedom fighter tumban kapat hirak pusipu. It is an insult to the freedom struggle pusipu. Athi pipon ma blotang te ditum lang namlu phongte RSS atum ke thang natta kachi judu na we freedom movement hositame alang tum ke chipahilo pik pusipu. Hala civil disobedience movement hositame ave non cooperation movement hositame ave quit India movement hositame alang tum ke dodun joy pusipu. Setame piniar ni sonson det ke pa jokar ni det British ari dengmen ke jokar ni la sonson arni ke li tum halai tum hanse chikimo nangji hala tum hanse choro nangji arni setame thang nata kachira block ave Hula RSS atum fansi choro pon tu dera pana contribution dera pana ke klempi ka cepat duka pot choro parlo posipu dera pan konat lo ke klempi poselang do mesame arjulu lake freedom fighter atum fansi kapat hera pose hala puasa do dino YC ben sitame attack dun lo thik la son tak thak si duk pigla pin anan di dara tum la bang so alam ben criticize lo asini le anu tin alam mat bang tham pon edit po lalu alam sitame a hok pipon ma lo dang te RSS atum kelang tumat ke mang masila hello to promote Hinduism atum ke dera pan british ari deng ben jok nang po phan kali la tum ke claim ki la se labang so ka che dono thek the se phige Mahatma Gandhi phan se tamya alama ga pran kar mut long lok ko people of long te Mahatma Gandhi ki la ke dora pe na Hindu Muslim pu he Mahatma Gandhi la an lo ke claim je ki dora pe je phan hula jinna Muhammad Ali jinna phan le India prime minister pek nang ko alama se tamya dolo hala bang so je India Pakistan che thak the dera dora pe ra alam sitami la an alam sitami nang klang sila haya again si damlo alang tumke abang so pena jok sa PM Mahatma Gandhi sitami damlo bang te pran dam nang lo hok pe alam bangke lalo la pen ke isi bangke lalo certificate alam tumia itum thek ponong lo just pena jok paklang pontang lo komanwa bangte justice Sachin Datta posipo das justice Sachin Datta pena jok kupon lo kupiluma bangte certificate la kera theng lo ke paklang lo posipo ko people of bangte la ke privacy alam do kok possible RTI right to information act labang so ron along ke top do possible la so ting glob lo tang te la ke itum ke la ke kan to ka we phan ke paklang ja kam masya velo palam no non amat non lang nam lo bong te kan du ka we phan mata kali possible inut bhainia to my interest jot aposi personal interest apana join ne ke la ke nitum ke privacy ko hormu ke nitum ke paklang pon pelo pusi nitum thek ponong court judge pena jok ku pontang lo lasi itum thek ponong lo lasi labang solama bang ke pusi pang summary po certificate bang ke paklang klelo athe inut bhaini personal interest apang joine ke lake privacy ke palik lelo pusi justice Sachin Datta pena jok kupono apen ke lancho takalila public interest itame kali pusi purat pen la ke meng takali ake hang takali pusi pula posi paklang pon pelo pusi la pen ke penangan atum ke criticize tami dolo ko pipilo ma pongte a certificate ta ke dona hela paklang ni phanta potom sitami do certificate do posonte kumalo la hai hormule privacy ko cepat hilang ke pusi ni mata BAMA pass of bangte la ke ichi itum ining kacharong sigenang ji la pen rada phang sitami ke paklang ka therak jela masyawi pusi isi certificate hormu ni sitami la sona certificate holder degree holder po itu elam men ichi puchot ke mayok tang bisa se sitami alo paklang lo pangte answer se man them chot ko se penang na tum ke criticize same dolo ase pinilan se ni check pen thamon chot po apors tami ka dure pose kardom because the same RSS was banned by Sardar Vallabhbhai Patel. He has not just undermined one of India's foremost freedom fighters, Vallabhbhai Patel, who had banned the RSS.